Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha. Sedia tempat bak tempatnya pubo maksiat, urang sedia tempat ke bidosa oleh Allah. Maka ajaklah manusia bak but taat. Karena tanyo persiapan menuju hari esok. Teken hari esok ke ningoh. Kurung boh. Mati. Kubu. Ningoh hari esok. Mati. Kubu. Al-muksu fil kubur, menetap dalam kubu. Kegelapan kubu, kepet. Kelima bangkit. Keenam hisab. Ketujuh mizan. Kelapan sirat, tutuh siratal mustaqim. Si kurung syurga dan neraka. Nyo tanyo mandum, lon rone hari esok payah talalui. Si kurung boh tu musaboh lon tajak. Mati golom. Tapi nyo mati di ke matah. Sabab keken Imam Ghazali, perkara paling dekat mati. Perkara paling tajam lidah. Perkara paling ringan tinggal semayang. Perkara paling berat amanah. Perkara paling jauh masa lalu. Nyen ken Imam Ghazali. Perkara paling dekat mati. Paling to mati. Syukur hana gepegah pajan mati. Munyo gepegah mengerikan. Untuk malaikat bunuh mugrik kali ketemu rada rumoh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Long yak bite bahwa kah 2021 uroh meninggai, uroh amih kah meninggai. Yang ketiga, rumoh, so temong ayo, malaikat maut. Pegah-pegah, mati 2021. Getubit dari rumoh ya, ketemu rumoh, assalamualaikum, waalaikumsalam. Long yak bite bahwa 2022 kah meninggai. Adakala 2020, belen pulan kah meninggai. Adakala getamong le, assalamualaikum, waalaikumsalam, long bite kah malam Jumat nyo meninggai. Nya uroh ameh, tapoh geh, tayuo mesejit memati ngan le. Nya le gelem ni awok deh, awok kah. Hai pun duk le no, nyo duk. Ameh, ameh, Jumat meninggai. Ha. Baik le, munyo gepegah mati. Pu mangat, pu hana. Mete ka gepegah pajan mati. Nah, iyo, iyo kan? Iyo. Baik le pegah mati, musibah mantang. Musibah. Munyo gepegah musibah, nyampi ngeri. Mete ka gepegah aju. Nyo kah, kawe nyo kah, empok meto. Nyo ka gepegah musibah. Nyan dak gedek dengah napah le nyan. Tahu, kata, pakon, empat kacang ni baju. Pejut. Oh, empok meto. Pampok. Pegah lagi empok, peh tepat. Mano? Kuo, tapi anak kuo raja larak bilang kuo. Munyo memang kalau mutulih mepok meto dak larak bilang ni jampok. Nah. Kalau mutulih mepok meto, rak bilang ni wo, rak bilang empok. Pah ni wo rak bilang nam tomu. Ha? Ni yak-yak de rak teng, tebak meto tengah imu lam bilang ni imu malam aja. Kira jak dateng, lagi bang mesiruk, pun pok ih. Meninggai. Iji munyo kalau mutulih empok, dak berangkah ni jak empok. Nya nampak elak. Tapi syukur anak berah. Munyo ka gepegah dengan wate musibah pajan, wate mati pajan, kok berat ngeri udip. Tapi syukur anak berah, gede-gede ka empok. Musibah, dak gede-gede ka empok. Nah kan? Menen je musibah hana gepegah, pajan, pekeneng hana gepegah. Syukur hana gepegah musibah. Nya mati di ke matah. Berangkaban mati tetap mati. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Munyo janji Allah katruk, siminit han lepah uke, siminit han matrek ulikut. Tepat pada waktu kala ditentukan.